Toy Kids. Hola amiguitos. Estamos muy felices que estés aquí con nosotros y que compartas esta gran aventura. Hoy vamos a aprender animales en español y en inglés y abrir como siempre una sorpresa. Entonces, aquí ya tenemos a nuestro juguete armado con sus animalitos de la selva. Vamos a empezar con el primero. Tenemos nuestro primer animalito que es un hipopótamo. Mire cómo se divierte en su columpio. ¿Cómo se dice hipopótamo en inglés, amiguito? Hippo. Hippo, muy bien. Nuestro segundo animalito es un lindo elefante. Tiene acá una florecita. ¿Cómo se dice elefante en inglés? Elephant. Elephant, muy bien. El animalito que tenemos acá en nuestro maravilloso zoológico es el oso. ¿Cómo se dice oso en inglés, amiguito? Bear. Bear, muy bien. Acá lo acompaña su otro amiguito que es un león. ¿Cómo se dice león en inglés? Lion, muy bien. Tenemos otro amiguito que es un tigre. Mira qué lindo. ¿Cómo se dice tigre en inglés? Tiger. Tiger, muy bien. Y nuestro último animalito del zoológico es un mono. ¿Cómo se dice mono en inglés? Monkey. Monkey, muy bien. Nuestro juego también presenta una linda vegetación y un búho. ¿Cómo se dice búho en inglés? Owl. Owl, muy bien. Y también tiene una linda tortuga que está aquí, justo aquí en nuestro tronquito. ¿Cómo se dice tortuguita? Turtle. Turtles, muy bien. También contamos con nuestros visitantes del zoológico. Acá hay una niña y acá hay un niño que tiene una cámara para fotografiarlos. Quizás quiere tener un lindo recuerdo de los animalitos. También tenemos aquí un aviso que dice que los niños no se deben acercar tanto porque pues los animales en la vida real pueden hacernos daño. Y tenemos aquí una linda foto de nuestro amiguito el león. ¿Qué animalito te gustó más, amiguito? El mono. El mono, nuestro monkey, mira qué lindo. Quizás a él le gusta andar mucho aquí en las ramitas porque pues a él le gusta estar colgándose en las ramitas y comer mucho banano, muy bien. También tenemos otros animales que incluimos para que aprendas su nombre en inglés. Acá tenemos un lindo caballito que su nombre en inglés es horse, muy bien. Acá tenemos un cerdito que su nombre en inglés es pig. Y nuestro último animalito es una vaquita que su nombre en inglés es cow, muy bien. Bueno, amiguito, este fue nuestro juguete. La verdad sí está muy bonito y sus animalitos se ven muy tiernos y hay gran variedad. Este también cuenta con sonidos. Vamos a ver qué sonido hay. A nuestro amiguito va a abrir nuestra sorpresa el día de hoy, que es un unicornio. Viene 5 sorpresas, así que empecemos. Mira lo primero que nos salió. Tenemos aquí una balaquita. Y una gafa. Unas gafas, mira qué lindas. Nuestra muñequita, nuestro unicornio va a estar muy a la moda. Y aquí tenemos el trajecito. Esto supongo que son algunas manillitas. Vamos a mirar ahorita qué podría ser. No. ¡Wow! Mira lo que nos salió. ¿Ese fue el que tú habías escogido? Sí. Creo que fue el que te escogiste. Mira qué linda. Nuestra bebé unicornio. La última. Sí, ya tenemos la última. Vamos a ver qué nos salió en la última. Muy bien bonito. Ay, un tetero. ¿Un tetero? Vamos a darle tetero a nuestro amiguito unicornio. Sí. ¡Ay, mira qué lindo tetero! Mira cómo camina. Sí, qué linda. Vamos a armarlo. Mira, te talló. ¿Qué salió, amiguito? Un unicornio. Un unicornio, mira lo que nos salió. Con sus gafitas, sus manillas, su diadema. Mira qué lindo. Y con su camisita, qué bonita. Mira, acá también armamos su mecedora.
Y aquí la ponemos para que ella duerma. También venía su cobijita. Mira qué lindo porque es una bebecita. Y su Tetero. tetero. ¿La vas a alimentar, amiguito? Bueno, amiguitos, eso es todo por el video de hoy. No olviden suscribirse, darle like y compartir. Y pronto tendremos otro video. ¡Adiós! Adiós. Fun Toy Kids.